Книга «Секрет», часть 14. Боб Дойл. Эмоции – великолепный дар. Эмоциялар muhteşem nimettir. Они показывают нам, о чем мы думаем. Onlar bize gösterirler, ne hakkında biz düşünürük. Ваши чувства очень быстро сообщают вам, о чем вы думаете. Sizin hisleriniz очень быстро сообщают вам. Çok tez bildirir size, о чем вы думаете, ne hakkında siz düşünürsünüz. Вспомните какое-нибудь внезапное неприятное ощущение. Например, когда вы услышали плохую новость. Вспомните какое-нибудь внезапное неприятное ощущение. Hatırlayın hər hansı bir qəfil, xoş olmayan bir hissi. Misal üçün, например, misal üçün, когда вы услышали плохую новость. Haçan siz eşitdiniz pis bir xəbər. Мгновенно появляется чувство сжатости в желудке или начинает щемить в груди. Мгновенно, dərhal, появляется чувство сжатости в желудке. Meydana çıxır, yaranır. Сжатость, yəni sıxılma hissi mədədə или начинает щемить в груди. Və başlayır щемить в груди, o deməkdir ki, ürəyiniz sıxılmağa. Грудь sinə deməkdir, yəni щемить də sıxılmaq deməkdir. Запомните, чувства и эмоции немедленно сигнализируют вам о ваших мыслях. Запомните, yadınızda saxlayın. Чувства и эмоции, hisslər və emosiyalar немедленно, dərhal signaliziруют, yəni siqnal verir, elan edir вам о ваших мыслях, sizə sizin düşüncələriniz haqqında. Нужно научиться осознавать свои эмоции и понимать, что вы чувствуете, потому что это самый быстрый и легкий способ узнать, о чем вы думаете. Нужно научиться осознавать свои эмоции. Lazımdır öz emosiyalarını осознавать, yəni dərk etməyi öyrənmək, и понимать və başa düşməyi öyrənmək, что вы чувствуете, nə siz hiss edirsiniz, потому что это самый быстрый и легкий способ. Ona görə ki, bu ən tez və yüngül metoddur, yoldur, узнать, о чем вы думаете. Yəni bilmək üçün nə haqqda düşünürsünüz. У вас есть два типа ощущений. Sizin iki tip hissiniz var. Плохие и хорошие. Pis və yaxşı. И вы прекрасно понимаете разницу между ними, потому что от них вы чувствуете себя хорошо, а от других вам делается плохо. И вы прекрасно понимаете разницу между nimi. Və siz çox gözəl başa düşürsünüz fərqi onların arasında. Потому что от них вы чувствуете себя хорошо. Ona görə ki, birindən, yəni birilərindən siz hiss edirsiniz özünüzü yaxşı. От других вам делается плохо. Amma digərlərindən, yəni digər hisslərdən sizə pis olur. Делается плохо, yəni pis olur sizə. Негативные эмоции, подавленность, гнев, обида, раздражение, vina. Negativ emosiyalar, подавленность, yəni dilxorluq, çox əzginlik, özünü çox kədərli hiss etmə, gnev, qəzəb, обида, inciklik, раздражение, yəni hər şeydən qıcıq olma, vina, günahkarlıq hissi. Yəni bunlar negativ emosiyalardır. Они не prидают вам сил, не приносят хорошего настроения. Onlar sizə güc vermirlər və yaxşı əhval-ruhiyyə də gətirmirlər. Никто не скажет вам, хорошо вы себя чувствуете или плохо, потому что только вы знаете об этом в любой момент времени. Никто не скажет вам, heç kəs sizə deməyəcək, хорошо вы себя чувствуете или плохо, yaxşı siz özünüzü hiss edirsiniz, yoxsa pis, потому что только вы знаете об этом. Ona görə ki, yalnız siz bu haqda bilirsiniz. В любой момент времени, istənilən vaxt, yəni hər an.
Если вы не можете понять, как себя чувствуете, просто sпросите себя. Если вы не можете понять, eğer siz başa düşə bilmirsinizsə, как себя чувствуете, necə özünüzü hiss edirsiniz, просто sпросите себя. Sadəcə olaraq soruşun özünüzdən. Как я себя чувствую? Mən özümü necə hiss edirəm? Задавайте себе этот вопрос много раз в течение дня, и постепенно вы станете лучше осознавать свои чувства. Задавайте себе этот вопрос. Özünüzə bu sualı verin много раз, çoxlu, в tечение дня, gün ərzində. И постепенно вы станете лучше осознавать свои чувства. Ve постепенно, yavaş-yavaş siz başlayacaqsınız daha yaxşı dərk etməyə öz hisslərinizi. Самое важное, что вам следует знать, ən vacibi sizə nəyi bilmək lazımdır? Невозможно одновременно чувствовать себя плохо и иметь хорошие мысли. Невозможно одновременно, mümkün deyil ki, eyni vaxtda чувствовать себя плохо, özünü pis hiss etmək и иметь хорошие мысли və yaxşı düşüncələrə sahib olmaq və eyni anda da özünü pis hiss etmək. Это нарушение закона, потому что ваши мысли определяют ваши чувства. Это нарушение закона. Bu qanunun pozulmasıdır. Потому что ona görə ki, ваши мысли определяют, sizin düşünceləriniz müəyyənləşdirir ваши чувства, sizin hisslərinizi. Если вы чувствуете себя плохо, значит в вашем сознании есть мысли, заставляющие вас чувствовать себя плохо. Если вы чувствуете себя плохо, əgər siz özünüzü pis hiss edirsinizsə, значит bu deməkdir ki, в вашем сознании, sizin idrakinizdə, şuurunuzda есть мысли, fikirlər var, заставляющие вас, hansılar ki sizi məcbur edir, чувствовать себя плохо, özünüzü pis hiss etməyə. Ваши мысли определяют вашу частоту, а ваши чувства немедленно сообщают вам о том, на какой частоте вы сейчас находитесь. Sizin düşüncələriniz определяют вашу частоту, sizin tezliyinizi müəyyən edir. А ваши чувства немедленно сообщают вам və sizin hissləriniz isə dərhal sizə bildirir ki, o haqda ki, atom, на какой частоте вы сейчас находитесь. Siz hansı tezlikdəsiniz indi. Когда вы чувствуете себя плохо, когда у вас дурное настроение, вы попадаете на частоту, притягивающую еще больше негативного. Когда вы чувствуете себя плохо, haçan ki siz özünüzü pis hiss edirsiniz, когда у вас дурное настроение, haçan ki sizin pis настроениyanız var, əhval-ruhiyyəniz var, вы попадаете на частоту, siz düşürsünüz o tezliyə, притягивающую еще больше негативного. Daha çox negativi çəkən tezliyə düşürsünüz. Закон притяжения обязательно отвечает, передавая вам еще больше картин, от которых вы почувствуете себя еще хуже. Закон притяжения обязательно отвечает. Cazibə qanunu mütləq şəkildə cavab verir. Передавая вам еще больше kартин, sizə daha çox rəsm ötürərək, от которых вы почувствуете себя еще хуже. Hansılardan ki, yəni hansı rəsmlərdən ki, siz hiss edəcəksiniz özünüzü daha da pis. Если вы чувствуете себя плохо и не делаете никаких попыток изменить свои мысли и улучшить настроение, вы на самом деле посылаете сигнал. Если вы чувствуете себя плохо, əgər siz özünüzü pis hiss edirsinizsə, и не делаете никаких попыток və heç bir cəhd etmirsiniz изменить свои мысли и улучшить настроение, öz fikirlərinizi dəyişmək üçün və əhvalınızı yaxşılaşdırmaq üçün, вы на самом деле siz əslində посылаете сигнал göndərirsiniz.
Дайте мне еще того, что заставляет меня чувствовать себя плохо. Dайте мне еще того. Verin mənə ondan daha çox. Что заставляет меня, nə ki məni məcbur edir, чувствовать себя плохо, özümü pis hiss etməyə. И побыстрее. Və biraz tez.